검색거려 히. 지붕에 시킬 가. boleh kampung nai tor khau le kasar na khai le 너 이장면 흥라 나깔라. phim করে 검색거려 히. 검색거려 바 하이라이. ठीक के बस खसा मानो 500 बस सिर कानो ajar Hello guys, welcome back to another blog to Ku blog. Jotono lam sogo differ soksong mako. Ani batang channel 99 kyo hingga nok tang nui makana botak kinai na sok jak kinan ya mane kuisa rom na hina asik tongo botabok mane ya ko khe butchui mane butchio kenjora goi kenjua hingke sago sem aro hake ngo kuicha rok bo hingke hakor tabok botak sos kaino laifung nai nongno kuichia tachia kuichia hingke tabok nok tang nui manai kuichia hingke abong kha boka bilni harung go tabok kuicha rom na nai tongo differ soksong mago hingkai ani mung kha nongno bumung selap kore kuicha senai le dinok hingkai nai di sino jangni toirok usang wati phaimani haithrin bai tabok toi lomjak haithrin bai kuicha rok buro wati phaimani katal katalo hingkai oi takle bosoni tabok se mane duibar wati phaika nongno jang pha phaika phaya jenia jang wati phaya bongni parago kya pap khaini bangu haithrin bai wati phaya hingkai tabok sino jang hangkai donmo khani mamang haithrin bai wati phaijak duibar hingkai nok tang nui mankhana tabok kuisa romna baga roi tong hingkai tafungo bai ongala khinoi bo kuisa goji bikhonjak kuisa goji bo matoi phainai tabok ongkha dakala sini boka bilni 1 number kuisa romnani krung kaino bo bai baksa sirna hingkai singpaimo salo 500 sukro kuisa lolani ke bokai da ho bini yago nui mankhana manei hingkai bo kuisa loloi mankhang kai dakala kuisa lol mankhang bo mani sarna hine baji ton jak aitham bai bo mani paiton kha hingkai tabok khaino nui mankha takda kalani yago kuisa goji hingkai boma toiro phaika tabok anjak hingkai tabok botak lolai nong lolai phungnai barkhe lolai phanangoi barkhela kaino nui mankha surut nangkha nangjaya bo kuisani test khaini mani sabo hingke nok tang nui manai aste kaino nai tong bidi nok je sukjara ke jodi asuk jaya rok hingka siladi jangka basai labai di hingka nok tang nui manai aram khaino nai di ani blog no je sukjara ke ani blog loi logo tapung nok oro onek no sirmung mano nogo lo lekha rok pore kuno jaga kam rok sugya hingka kuisa loi phungsa mano kuisa phaloi keji tabok 700 rong na rang hingka tangno nui manai 1 kg ni 700 rok kuisani dam tabok bazara duma sora bazaro go nok ani kokpaita hingka singpung nai di ebong kha deshi kuisia ta kuisia deshi kuisia hingke nok tang nui mankhana nok tang nui manai aste kaino je nui mankhana hingke direct no waise kuisia manoi jaga video phuni sinang tongadi hingke tabok finally kuisia lol mani nangkha kasar jila ko nang phung bo sio nai di bas khatra kasar jila de nang baising de nang boro nang obo jotok bok sai manu bok hingka kai bok kuisa lol hingke onek no expert hingke nok tang nui mankhana nai di nangjak hingke kore fast khuru erpore khangkai bok o hana sioi khono goi lainai hingke ang bagi songo kuisa khurkhangkai mane barke khuna godalok laisai gok sa sokhangnai hinai nai di dabai no kalai sa khurela mano sujakai khurke nongo hanga sikjaran buju koroi nobodi buju kore onek jon tongna ani video nai tongna hingkai phaidi hingke tabok nailai basuk jara gorjana kuisia kenok ani fast ni video go sikya ke kheromani yo nok nui mankhana basuk gorja tapung nong nai arke ton khei talap ngoton ya talap ongkha phaidi hingke direct no kuisia kari mani yo nailai sini sing ani 3 bar goni mani bising nok ta kuisia nui manai 1 2 dakala da kisa sagadi tinong nekha 2 2.5 3 nok nui mankhana basuk kuisia gorja nai di sini obong kha boka bilni deshi kuisia ijang balang si hilo dele ada rok sar phaibu kai nok nui mankhana bas khatranak oho bodak phalai tine dakala tak onek no khusiong jak bota bok sang chiring charma hingke onek jon nailai jak nok nui mankhana nedi na tak sama kai phuni ni yang iko harung ro hotat chakai nong khailai prasili rok sain thino kangku si buru khene iko kuisia o niri bas khatra kuisia goji bas hit jatong no nailai jak ta sing jara phaile mani sing nainane bagoi 30-40 minute rong khana je na sing jalai tong mani angbu video rok de makhaino hino tong jamani naye nong no phung na bagoi kuisia ang waisapung mane asa khunmani nungya duibar rong khana waisapung lai nungje ongya tani bangkai boka bile tong bore nungya tong kuisia khunmani rok
Kenedi nong nungya khai waisapung. Ta singo kuisa je buchibekan mane obo masa nangjak hingke aro masa tongo hini boksago ibo khangka obo ya hini salai obok mane kusia ya mane buchibekar pugo nangmani hingke ibo khai lolai lamani se kuisa hakor mangni maktham rok tongo waisa husukai nong ni mane aro angbo dakala no romani nongoi tongmalia romai mane khane di ani ago bas kusia gorja pura bumper hingke aro mas malang kapung ang camera off khai duguri dadrap pura hingkang kane di barki aro masa mane toi phika oro obo khai ta singo buchi nangmani obo kasajak hi masakai dajak ngo guayo ke aro masakai nedi ang borong mane kha bas goja nedi hingka joton no hambai ani video no last jor khane mane pakoi aro malai nai hote haike kuisa khule mani jaga ko ke joton no hambai je subscribe khai jaro khai bedi aro je Nongka kong malia bye ulo malai jalai sinai next vlog ko bye.